Hejsa, tikilluarujorujussuaritsi Naasiit, Galaxy is here. Massakkut makeuppilerpugut. Ii. Hej, ja, inequnalerpugut Naasiit. I do not give my keys. Oh my God, nej. And what is the category? Sunaaniassava? Illimmi. Pop diva. Pop diva. Pop diva. What do you mean? What do you mean, pop diva? Pop diva. Makeup. Like, we have no idea. Diva. Diva. Like Lady Diva Gaga? Makeup. Yeah, Lady Gaga. Night of a Thousand Lady Gagas. Ooh. Oh. Make it beautiful. Tassa. Tassa. Lady Gaga impression maannakkut. Ra, ra. Ra, ra. All right. Ja, aallartippugut. Aallartippugut. En, og en, og to, og tre. Nu. Taanna atortarpisi ilissi? Uanga aallarsuaq atortarpunga. We don't have anything else. Kakkaak, uagut sianersuaraluarpakka. Naa. Massakkut siantuaviarpugut, vi har så kusanassaguit ilaa. I was like, ah, come on. Toqqarsalaarlutik umitit. Så sinippassinnikuugavit ilaa. Am I pretty now? Saliisiginnaarsuarput. Some would say. Go. Taava soorlu. Qanormaa. Pop queen. What? Pop. Pop diva. Pop diva. Taava soorlu pop diva, a lot of makeup. A lot of makeup. We like it. A lot of sparkles, ja, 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 ja. Glamour. Glam, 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 glam. Soorlu. Soorlu Met Gala ilaa. Ja, Met Gala. Ooh. Ilaa. Kisianni umilimmik makeupigaqarnikuunnginnama. It's like gay. Taava soorlu. Taava nalunarpoq, do I cover the beard? Like. Ooh. Qanoq. Soorlu ilanngutissakka, It's up to you. Use your instinct. Ja. Follow your heart. Yeah. Umi foundation tanikkiarlugit taava qalipaatilerlugit aamma. That could be very avant-garde. Avant-garde. Umeqassima. Oh. Ooh. Crazy. Sali sooruna umeqanngitsut. Ippassaq erfineq-pingasuutikka unngiarakka. Kailissi confidence tungaa. We do this every day, like. I've done this twice, trust me, eqqissilaaruk. Qanoq ingerlasorivitigut, Holly? Ja, eqqissiivillusi ingerlarujoorpusi. Nå, tilluarterujoorluni qanippa? Soorlu meeraagallarama. Nå. Angajoqqaamaassasorujussuara. Kina ilimagiviuk ajugaassasoq? Holly. Uuma asikkiga. Nalunngilara pikisillaqqittorujussuusutit. Ja. Karoline suli pikisissaq takunikuunnginnakku. Ja. Pissangassutigilaarpara taanna. Actually, Actually, it's good. Allanut pikisinikuunngikkunik. Ah. Only myself. Oh. I mean, you're doing good. Thanks. Anaanai pikinikuuvoq. Ah, yeah. Oh, joo. Shout out to Anaana. Yes. Pernillemi. Allanik pikisinikuuit imaluunniit snydernikui? Allanik pikisinikooqaanga. Aamma soorlu Naja Parnuuna makeupernikuuara koncertilersoq. Aamma Varna, Aamma pikinikuuara. Soorlu koncertilertuni pigisaqalluta. Ja. Qasullutit. Takuuk rynkinikkami, soorlu your forehead. Taava qasullutit. Nå, Bjarne oqaloqatigiuk. Suu. Nå. Arnami. Qasulluta. Rynkit nuipput. Qanoq takusinnaavit? Aamma aperitinnikuugaluarpunga katittut una taniiserusunnerlugit. I was like, no. Nipasusa. Concentrate. Yes. This is kind of a therapeutic. Aamma taanna oqariartuutigisaq. I feel Para soorlu uannut makeup-i, it's very terapeutisk. So, hæ? Stressernalaarpoq uangaalluni, like, adrenalin. Oh. I'm not used to it. Joo. Qanoq misissuivit, Bjarne? Kiinaga taama sakkortusigisumik pineqarneq ajorami, stressernalaarpoq. Aa. Kakkaak taanna blush pilluaringaarikka. Ja. Uanna. Tanga. This color. Yes. Makeup-ertalertoq. Suu. Ja. Holly, illit qanoq makeup-ertalerpit? 2012-ip nalaaniisimassaaq. Nej, 13. Asik, ja, 10. klasse nalaani pikisalerpunga. Taava soorunami siullermik itikkakuunerpaarpaallunga qallukka sumiisimassagaluarnerpoq, asik, ja, qerniffaffaffaaritsinni. Aa, dejligt. Kammagiinngillalluunniit assigiinngillat. Imminut suli naapinnikuunngitsoq. Aa. Ja. Oh. Marlunnik pangersilerpoq. The tape technique. Suu. Oh my God. Taavalu eyelineriineq uanga nalillugu. Oh no. Sorlaana taava? Pigment. Pigment. PIG ment. Aa, taanna. Ja. Ja. Pig. Pig. I'm having so much fun though. Arnaatinik angerlarlugu, like, hey. No. You about to have some good time? Quickie. Nuliassana. Aa, nuliassaajuna. I'm sorry. I'm sorry, diva. Aamma illit nuliassaqarputit. Imatut angerlarusussinnaaviuk? Ja. Toqqaannaq. Suu, Bjarne, Bjarne una piiniina. Nej, Bjarne, Beyoncé. Beyoncé. Wow. Mati. Una alulaaruk. Hæ? Alulaaruk. Like, I gotta Una alulaaruk. Alulaaruk. So. What is this episode? Meqat. Ja. Meqat. Meqat. Innaritsi. Again. This is so weird. It's not you making it weird. You said it's the thing. I'll make the thing. Okay. Appaqattaariorlu. Holly making it weird. I think I'm done with the eyes. Suli. Wow. Adrenalin. Uummaasivipputit. Yes. Nutsinna eqisla. Wow. Oh my God. Only one of us can be anxious. Slay. Qanillu missaanga. Oj. Ilava, ila. I'm not complaining. Immaqa taamanikkussamut katileruma makeup-eqqasuuvoq. Ja. Siutit ilannguttarpaat. Ajugaasagutta tanissavakka. Ila. Katilerivit. Katileruma. Asuluunniit eqqarsaatiginikuugatsigu qanoq. So, katilerutta. Nuannissinnaanartillugu uanga kjoleqartunga taava Perta. Ja. Habitseqarluni. Suu. Oh my God, that's That would be so cool. Or Mike Wazowski, soorlu Ivanni. Taava inuuneq puujullu. Huh? Puu. Immaqa Monsters Inc. Mascaraqarpugut. Ja. Qummorsaammik. No. I feel safe in Benny's hands. Illit qanoq misigivit? This is therapeutic. So, eqqissisimasara. Misigivunga soorlu kiinaga. So, qanoq taasarpaat, revitalizing taamaaliortittoq. So, forfriskerlugu. Ja. Kisianni imminut takuugut soorunami imminut ilisarinavianngilaq. Qiviaraara. Ja. But do you feel safe? I feel safe. You gonna win? Yes, I trust you. Uku ulorianaarami uneqqissaassuutit ilaa. Damn. Ulorianaarami. Annerpit. Assut. Arlaannimi Holly inspirationeqartarpit makeup-eramiuk? Nej, massakkuunngitsoq. Puparallarami Lady Gaga Kina? Lady Gaga. Lady Gaga. Makeup, fashion makeup inspirationeqarsuarnikuuvoq. Taava massakkut asikia. Bikinis imannak pingaartippallaarunnaarnikuuakka taava soorlu. No. Naammassipallit anipallit. No. Ilaa taamaannarsinikuuvoq. Ja. Uanga aamma pikerujoortarnikuuvoq. Livertaqallarama imaallarama. Misileraasarnikuuvoq kisianni. Nice. Uattaaq livertarnikuuvoq. Live. Live. Pani uanga isiginnaartarnikuuvoq. Tigila. Uma. Get ready with. Oh, imminut qiviassaaq. Qiviangajaajuppara. Oh my God. Which color? Ammaqqilaa. Choose one, woman. You have individual lashes. Are we gonna get lashes? Yeah, you're gonna I have ideas. Oh my God. She has ideas. Nå, una isiginnaagassiaq kikkornoortuua. Taama. Taama, inuusuttunut. Ja. Ja, okay, nice. Taava soorlu. Asuli una imaat. Kiamma illit isumassarsiat. Ila. Of course it's Bjarne. No. Oqaluttuarilaarniaruk qanoq isumassarsiarinerlugu. Nå, tassa sulillu aallartikkatta ilami oqarfigitinnikuugatta ukua videoliagut malipajaaginnassaasut taava videoliaqattaarujoorpugut. Arnaq nuannareqpasippallaaq. Nuannareqpasippallaannginnamik. Suu, taava uunga imaallaat. Taava qanoq arnanut sanassaagut taava asanninneq tappiitsuuvoq. Taavalu make off. Eyeliner. Suu. Ila angutit nalusarami imminut qanoq pikinissartaartarlugu. Suu. Entertaining. Ja. Could be entertaining. Ja, sequnngiinnassuutit. Nalunartorujussuuvoq aamma inunnut allanut imaattoq. Lashes ikkunniarlugu. Ja. Uangaluunniit imminut ikkussorniarpakka. Ja, suu. I can't do it. For myself. Taava ilissi ikkussisuussavisi? Ja. Qanoq tumillikkis. Kingullermik ikkuppakka taama. Kisianni tarrarsiuteqanngilaq. Nå. All right. Tasigakkit. Ja. Hapa hapa sut sut. Siumut. Yes. Hapa hapa. Ja, takussanga. Ja. Wow. Uira. You have hooded eyes. I have hooded eyes? Ja. Yeah. What does that mean? Uisanari. Hooded eyes. What? Eyeliner naluna. Ja, tassa. Angigamik. Imminut kilikili. Angigamik. It's okay. Okay. Chill. Chill. Take a chill. Ali, illit makeup-iisu. I'm stressing for you. Anersaartoqatigiita. Ilinniarfiit. Qullikuulerpunga. Qullikuuniarit. Illit qullikuussanngilat. Uanga eqqissisimaariga. Bjarnemissa. Ai, imaaliorrit, unangimassaq. Qungujussanngillat. Suu, aamma annunnak. Soorlu siumut isiginnaar. Saqqummiunneq. Oh no, oh my God. Imaateqassagaluarami. Makeup fjerner. Oh my God, oh no. Tassa. Uaguluunniit makeup fjernerartariaqanngilaq. Yeah. Bjarne, tangajorusupputit tangajulaarit. Eyelinerernerani. I'm putting lashes. You're putting lashes? Yeah. Bjarne, illassanngilatit. Joo. Ila. Naammassuk. Aa, taama. Naammassugillugu, naammassuugut. Naa. Eyelinereqarpit? Atulaaq utaqqiisaa. Saqqummiunneq. See, it looks better like this. Ataa. Uilaarit. Aa. Nej, wait. Wait. Ueqqaannarit and stay still. If you're gonna blink, blink. And stay still. It's, yeah, better. No, you still look confused. Concerned. This, I mean, it's so much better than before. Okay. Yeah. All right. Uni. Liipereerpinga, I taste something. Yeah. Liiperneq. It's the foundation. It's the foundation. Oh no. Taava. Imatut qiviara. Like. No. Again? Qanoq ippit? Qanoq ippa takorusun? Ja. Tassa siumut ingerlarsorujuk. Aa. Aamma illit uungarusukkuit takujartortugut. Nå ja, godt. Hello, beautiful. Oh, damn. God. Again. Uisussaatit. Yep. Me in the ass. What? Kukkus. Leave. Play the sound. Bjarne, I will. Hey, hey, hey. Uigit. Illit brows. They're very defined. So, so thick. Akiagippunga. Ja. Ataatsikkut. If the world was ending, Eyeliner. Ja. To you. Ooh. If the party. Now I'm gonna do the other side. Qanitummi. Oh my God. I will fix it. Yeah. Uisaanari. Hallo, ajugaasussaavugut. Qanoq inuit paasissavagut taasunga. Ajugaanngikkuttaaq. I will fix it. It's not, it's just makeup. Peqqissinnaa. Chill. Why are you saying that? Qarlippajut. Thank you. Wow. Eyelineripajut. Take a cup. Wow, torrallappara. Oh my God. Oh, this. I'm stressed. Dedikationeqaraangamik missaajul. Ja. Kakiak. We don't have a lot of time, so. Good for you. Good for you to have a faith. Oh. Nippoqqaalaanngaarami. Si una sumut nippoqqaarnermut. Wow. Ooh. Stay there. Assut nippuppoq. Sumut? Assannu. Assaga. Wow. Oh my. Sakunnga. Oh my gosh, she's so chill. Wow. Yes. Did it? Qaqugu naammassiguit? Nej. Nej. I trust you. Qanoq misigivit? Ukua ikkukkakkit less beautiful, but overall beautiful. No, she That was awesome. Yes. Oh my God. Now he's blonde. Right? Not this color. Kisianni you look like Lady Gaga more. All right. As in, this is my creation. It's like when I look at my art, I look at it with love. I mean, just do it anyway. 30-29. 30, 29, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Ah, no! 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,5, 4, 3,5, 3, 2, 1, 0. I struggle. Oppe. Yeah. Done. No, yeah, I didn't even have time for the hair. At. Vi er oppe. Wow. Oh. Wow. I like your eyes. Yeah, you really look like a girl. Tunumut sassaagut. Ha? Massakkut. Aat. Aat. En. Taava piarinngilagut. Aap. En. To. Tre. You actually look very beautiful. Yeah. Calm down. Yeah. Sakkumanngorneruvoq. Taava issimi naamippugut. I think I would. Unngialaari. Anna. Yeah, this is an extra. I love this one. Ready? Right. En, to. Oh my God. Oh, wow. Ja, maanna catwalkilerpusi. Sali? Do I look someone? Like, I don't know. Go on, let's see. Oh! Nice. Damn. Oh my God. My diva. Show your divaness. So, makeup and, like, yeah. Sell yourself. Kawaii. Oh my God. Yeah! Isumaqatigaa. Suu, uanga paasisinnaarujussuarpara. Suu, umeqarama ila. Ja, taavalu. Sali arnagaq. Aa, ila. Matilda. Matilda.